Que je serai fidèle et porterai sincère allégeance à Sa Majesté la Reine Elizabeth II, Reine du Canada, à ses héritiers et à ses successeurs. Que j'observerai fidèlement les lois du Canada et que je remplirai loyalement mes obligations de citoyen canadien. Now in English, I affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Her Majesty Queen Elizabeth II. And that I will faithfully observe the laws of Canada and fulfill my duties as a Canadian citizen. Canadian family, especially in this magnificent setting. Wouldn't you agree that this is beautiful? Tellement beau ici. Vous êtes entré ici cet après-midi à titre de résident permanent, mais vous en ressortez en tant que citoyen canadien. So you came in this afternoon as permanent residents, but you are leaving as Canadian citizens. I think that deserves a very big hearty round of applause. Alors, s'il vous plaît,
continuer cette tradition là parce que, d'après moi, c'est une bonne personne. Alors, bonne fin de journée, une belle visite au Canada et encore une fois, bienvenue chez nous. Welcome once again to the Canadian Canada. Veuillez maintenant tous vous lever pour notre hymne national. Please rise for our national anthem. Nous vous invitons tous et tous à chanter avec nous en suivant avec les paroles dans le livret qui vous a été remis. We all invite you to sing with us by following with the lyrics included. One final notice, the judge will be available for pictures. She will be standing in a couple minutes on my left side corner, and then you can make a line all along the wall. La juge sera disponible pour des photos. Elle va être donc dans quelques instants au fond de la salle à gauche. Vous pouvez faire une file qui va allonger le mur. Once again, thank you so much. Citizenship and Immigration Canada is simply proud of you. Merci beaucoup. Thank you.